Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng dah tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ rĭm pul djuai mơnuih ră anai hơdip lŏn ala anai. Yua anŭn tơlơi phrâo hrơi anai kơmơi hmâo mă hăng tơlơi pơhing laih dơ̆ng hmâo mơ̆ng čar Việt Nam hmâo trŭn lĕ rai ƀơi lŏn ala čar Thái. Laih dơ̆ng tui hmâo tui bình luận lĕ mơ̆ hrah kơ tơlơi ñu lĕ, ƀing arăng rai čuă tơhŏk mơak yơh. Anŭn ñu lĕ. Tui kơ ƀuh mơ̆ng trang ñu anai. Ñu bình luận ñu mưč mač ayŏng adơi ƀôn sang ta pơđông đĭ kơ tơlơi arăng rai čuă pơ anai. Yua anŭn tơlơi rai čuă anai sat tơlơi hiam ñu lĕ, ƀu hmâo pô hlơi ngă sat tơ ñu ôh, ngă sat đĭ tơ ih ôh ñu lĕ, rai čuă anai hiam. Samơ̆ ta thâo laih, mơnuih tị nạn hăng mơnuih cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu. Anŭn kâo brơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta, hlơi pô mă bruă kơnuk Yuan, brơi ta pơhiăp, hlâo pơhiăp, hlâo bình luận đĭ, brơi tlĕ tlô ta ñu dar ƀiă. Ka ƀuh ôh abih bang ih ƀuh yơh, eo ha tơkuih. Ñu lui, hmâo lui ôh. Ñu sĭ ƀơ̆ng sel đôč yơh. Anŭn anai kơ ƀuh ñu bình luận, dăng ayŏng adơi ta đang đĭ, ñu ră ruai ñu lĕ là ƀing arăng anai čuă ƀu eng tơ ñu ayŏng adơi Thái, ayŏng adơi Việt Nam, anŭn ñu lĕ. Anai bưp kiăng djru dram gơnam mơnơ̆ng mơnuă ñu lĕ. Samơ̆ lĕ pă ñik hil đĭ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Tơdah Yuan mơkŏn ƀu hmâo ngă bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Ayŏng adơi ră anai lu. Hăng hmâo mơnuih tị nạn mơ̆n, ƀing Yuan anŭn, ăt dŏ hơdip hmâo đŏng hrŏm hơbĭt mơ̆n. Bơ đặc biệt với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, grăp mơnit mông ñu mă čăm piêng krư̆ ih, ră anai ñu bưp ih dơ̆ng mơ̆n, hiư̆m pă ih mĭn ñu. Ñu hmâo tơlơi mơak dơ̆ng mơ̆n. Anŭn tơlơi anai brơi ta pơñen klă yơh ƀôn sang. Tui anai hrah hăng kơ tơlơi ñu bình luận kơ tơlơi marna kơ tơlơi ră ruai anŭn. Anŭn tal sa dua dơ̆ng kơmơi kiăng yơh lĕ ră ruai kơ lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta, dŏ anih čih Thái Lan đa lĕ huĭ. Đa tơnap yơh, rŭng răng yơh. Anŭn tơlơi kơ ƀuh tơlơi huĭ, tơlơi rŭng răng met wa. Yua dah tơlơi dưi, ƀu djơ̆ ta pô djă ôh. Brơi ta thâo anŭn. Wơ̆t kâo hăt ih abih bang bruă, brơi ta thâo kơnang, bruă kơ ta hmâo kơnang laih. Anŭn anai đưm đă ră hlâo ta dŏ plơi pla, ta dŏ, ta hyu plơi tlâo kơ ta djă rơbŏk, ta ka hmâo tơlơi đaŏ ôh, djă apui, djă rơbŏk. Rơbŏk kơ ñu ngă, rơbŏk anai ta ih bưp ala hă, bưp kyâo hă, bưp kơ tơpŏng ih kŏh. Bơ ră anai ta hmâo tơlơi đaŏ, kơ ta kơnang, ta kơnang Ơi Adai. Anai yơh Ơi Adai brơi ta thâo kơnang, thâo răng, ta anăm rŭng ôh kơ tơlơi truh ƀơi lŏn anai. Tơpul tơlơi djai, kâo huĭ kơ tơlơi djai. Bơ tơlơi djai dŏ ƀơi rŏng ta laih. Hiư̆m pă ta huĭ kơ tơlơi djai lĕ. Hlâo adơi ñu djai yơh. Mơguah ñu djai, tlam ñu djai mơ̆n. Sơdai ñu djai, tha ñu djai mơ̆n. Anŭn yơh. Hiư̆m pă ta dŏ huĭ lĕ. Anŭn brơi hơdip, tơlơi hơdip ta ră anai ta brơi kơjăp. Ta anăm rŭng răng tơlơi djai Ơi Adai djă. Bơ tơlơi truh kơ ta, wơ̆t Ơi Adai mơ̆ djă, ră anai. Pô hlơi hmâo tơlơi đaŏ hŏ. Bơ ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ hiư̆m ñu mĭn. Anŭn brơi gih thâo kơnang kơ bruă lŏn čar ih pô. Ih rai mơ̆ng Việt Nam, ih hmâo soh ôh. Ih đuaĭ mơ̆ng Việt Nam, ih đuaĭ pơ Thái anai lĕ yua arăng tŭ juă tơlơi đaŏ. Laih arăng mă lŏn ala ih čăm piêng krư̆ arăng kiăng pơdjai ih, ih đuaĭ čar Thái. Yua anŭn, ih ƀu hmâo huĭ khă dah ñu kiăng rai mă ih tơ mơ̆. Yua anŭn hơdră Ơi Adai hmâo dưm laih. Tơdah ñu mă ih, ăt ñu ih, ñu ăt brơi hiam klă mơ̆n. Tơdah ñu pơdjai ih, ăt dŏ tơlơi anŭn hiam klă mơ̆n. Yua hơget mơ̆ ta lĕ hiam klă sel đôč. Ƀu djơ̆ ta thâo tơlơi djai kơ hmâo lĕ, tơlơi djai ta tơgui ƀơi rŏng yơh. Abih bang ta, mơ̆ng plŭt kiăng mĭ ñu ăt tơlơi djai hmâo laih. Bơ kơ tơlơi tơnap ta hiư̆m pă ta hmâo laih. Bơ tơlơi lông lăng ta, anai tơlơi lông lăng tơdah ta kơjăp. Ta hmâo huĭ ôh. Khă dah ñu mă ih klĕ, biă klĕ ih, ih mơak mơ̆n. Khă dah ñu ƀu mă ih, ai ih mơak mơ̆n. Yua hơget, ih ƀơ̆ng mơ̆ng drơi jăn pran jua ta pô, hmâo soh ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn anai tơlơi anai ñu mŭt jing ñu rŭng. Tui kơmơi hmâo ră thâo ană ƀôn sang Đêga ta. Lŏn čar Việt Nam ră anai ñu rŭng pơmă yơh. Arăng iâu tơ ñu kiăng nao čăt ngao, ră ruai kơ bruă mơnuih tị nạn đuaĭ Thái Lan, lu čar mơkŏn đa djai tơlơi tlâo đưm đă hlâo dih. Tui hăng ñu ƀuăn krong, krong mă thŭn 2001, laih ñu ƀuăn krong thŭn 15. 2015, kơ anih pŏng Campuchia. Tui ih ƀuh laih, kơnuk kơna Yuan ñu brơi dăng Jrai ta pô, ngă prong, laih dơ̆ng bưp ană ƀôn sang Đêga ta, kiăng păt klĕ lŏn čar Việt Nam dih. Ñu pô lĕ ñu thâo, ñu hiăp lĕ ƀu hmâo pô hlơi hmư̆, ñu brơi dăng ta pô, Jrai ta pô, Đê ta pô, ƀu ngă dăng ta pô, pơplư dăng ta pô. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Anŭn ih thâo mơ̆ ñu, ñu hăng ih hiư̆m pă lĕ. Djơ̆ mơ̆ ayŏng adơi, ñu hăng ih jing rŏh ayŏng adơi ƀôn sang. Riêng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu rŏh, ñu hmâo Ñu thâo quan tâm khă dah ñu brơi prăk brơi mah ih. Ñu brơi ñu lĕ ñu rơbưp ih lĕ mục đích ñu bưp ñu kiăng kơsem lăng ñu sĭt lĕ mă ih. Mục đích ñu brơi braih ih, brơi pơdai ih, brơi prăk ih, ñu kiăng pơdjai ih, ƀu djơ̆ ñu brơi pơhơdip ih ôh. Brơi ih thâo tui anŭn. Anŭn hrơi anai lĕ ƀuh hmâo ană ƀôn sang ta rŭng, ƀôdah tơlơi huĭ hyưt, samơ̆ abih bang anăm huĭ ôh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi anai lĕ tơlơi dưi, ƀu djơ̆ ta pô ta hmâo tơlơi dưi ôh, ta mơnuih dŏ jưh anih čar Thái Lan ta jing mơnuih dŏ kơdŏp, mơnuih soh, soh lŏn čar arăng, yua ta rai anŭn, ta lĕ jing hăng mơnuih UN đôč, ta ƀu hmâo thông qua kơ čar Thái ôh jing. Thái anai lĕ jing čang kua gơ̆ khăp pap đôč yơh gơ̆ tŭ jum brơi ta. Anŭn brơi ta ih thâo anŭn. Anăm pơmĭn ôh ta lĕ ƀuh kâo anai hmâo tơlơi dưi kâo đuaĭ pơ adih, đuaĭ pơ adih dah, kâo hil pơ adih, hil pơ anai hmâo abih bang bruă. Ta lĕ đuaĭ yua mơnuih Liên Hợp Quốc, mơnuih tị nạn, ƀu djơ̆ mơnuih tlĕ dŏp, ƀu djơ̆ mơnuih pơdjai mơnuih, ƀu djơ̆ mơnuih soh sat ôh. Anŭn ta đuaĭ bang kơ UN Liên Hợp Quốc, brơi ñu kiă kriê ta pô. Ƀôdah ñu kiăng phưi ta, ƀôdah pia kơ lĕ quyền ñu. Či ih hmâo tơlơi dưi. Anih ih dŏ ñu ƀuh, anai yơh. Guah tlam ih sai huă ñăm ƀơ̆ng ih, ñu thâo. Ñu sang mlĕ ñu anai dih ñu thâo, ñu ƀu kiăng mă ih ôh yơh kơt mă. Ñu thâo ta mơnuih tị nạn, ñu ƀu mă ta ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai hlơi hmâo tơlơi đaŏ, brơi thâo kơnang tơlơi đaŏ kơ ñu pô. Anăm huĭ kơ djai ôh, tơlơi djai dŏ ƀơi ta laih. Anăm huĭ kơ tơlơi arăng mă ôh, tơlơi mă anŭn lĕ quyền arăng. Ta kơ hơdip hơnơ̆ng tơpă anăm huĭ ôh. Dah mă, mơak mơ̆n, dah ƀu mă, mơak mơ̆n. Tơlơi anŭn yôm ta đaŏ kơ djai. Pơ ƀing mơnuih ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ñu truh pơ Thái Lan anai, đuaĭ tị nạn đơi hiư̆m pă. Brơi ih thâo kơnang kơ pơ ih pô. Ih ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Yua kơ hmâo tơlơi soh. Ih thâo krăn ih pô ih rai mơ̆ng Việt Nam đơi, ƀu djơ̆ pơdjai mơnuih ôh, ƀu djơ̆ ih tlĕ dŏp ôh. Ƀu djơ̆ ih pơdjai arăng ôh. Ih đuaĭ kơdŏp, yua kơ Yuan kiăng mă pơdjai. Yuan mă lŏn ala, mă sang anŏ ih ƀu pĭt anai hơdip tơ ih đuaĭ Thái Lan, ih khŏm ruă đuaĭ tơ anŭn. Hmâo huĭ ôh, kơnang hlâo tơ ih či pia đuaĭ. Ta pô, mơ̆ng anih čih Thái Lan kiăng pia anai čar pơkŏn dơ̆ng. Anai yơh ƀôn sang. Ta thâo čar ñu anai lĕ, čar arăng anai lĕ ñu ƀu thâo, ñu hmâo tŭ jum ôh. Ñu ƀu hmâo ký hiệp ước tơlơi 151 kơ tơlơi mơnuih tị nạn ôh čar ñu anai. Samơ̆ ta dưi dŏ hăng hơdip ană kơdŏp hăng ană ƀôn sang, dŏ kơdŏp hăng ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô. Ăt ñu wai lăng hăng ta hiam klă ƀơh. Anai yơh ƀôn sang. Ta ƀu hmâo huĭ ôh. Anŭn tơlơi huĭ, abih bang ta anăm huĭ ôh. Tui kơ ta huĭ mơ̆n sa, ta huĭ ră anai, ta huĭ ta kơnap, đĭ ta huĭ. Hiư̆m pă kơnap, kơnap ta huĭ, kơnap ta huĭ rơmơ̆n pă. Pơ tơlơi djai ta ƀu thâo ta huĭ ôh, jing tơlơi djai ñu dŏ ƀơi ta laih. Tơlơi arăng mă ta anŭn, ăt ƀơi ta anŭn mơ̆n. Yua kơ tơlơi ƀơi ta lĕ, arăng thâo ta tui hloi arăng kiăng mă anŭn kơh. Tlam mă, mă tlam mă, mă kơh mă anai yơh. Yua kơ pă ih dŏ pă ih anai, ih ƀu anăm pơmĭn ôh lĕ kâo hơgŏm, kâo dŏ ta hơgŏm ôh. Điện thoại hơnai pă ih dŏ anŭn arăng tơm ƀơi ih djă điện thoại thâo định vị či ƀơi ih dŏ rơbôh. Anŭn, yua tơlơi hăng tơlơi khăp pap čar arăng hăng ƀing Liên Hợp Quốc arăng kiă kriê đôč yơh. Ta mơnuih dưi kơdŏp, dưi dŏ čar ñu anai ñu brơi tơlơi rơngai ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn anăm mơđung tơlơi yơh tơlơi ruă ruê kiăng ană ƀôn sang Dêga ta brơi hmâo pran jua hơđơ̆ng, anăm rŭng răng, anăm huĭ hyưt ôh kơ tơlơi anai. Yua dah bruă anai ih ƀuh laih, lơ 23 anăp anai, arăng iâu, arăng ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta anih čar tač rơngiao, ñu mơtum, mă bruă, yua iâu kiă kriê kơ čang čai ƀôn sang Dêga ta, laih blan pă anai dơ̆ng mơ̆n arăng iâu ƀing Yuan hăng ană Dêga ta kiăng đối mặt kơ pơhiăp nao rai, đối thoại nao rai kơ tơlơi tlaih čun ană ƀôn sang Dêga ta dŏ kơnăp tap, dŏ rŭng răng lŏn ala, kiao pơtâo, laih čư̆ čan ta abih kơ Yuan sua. Yua anŭn lu ayŏng adơi ƀôn sang ta đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Yua anŭn arăng kết luận tơ ñu lĕ ñu dŏ hăng ta ră anai hmâo 48 thŭn laih. Anŭn, djơ̆ laih kâo lĕ 47 thŭn kơ tơlơi Yuan kiă kriê ƀôn sang Dêga ta. Anŭn brơi ta thâo pơñen abih bang bruă hơnai lĕ ñu rŭng răng anŭn ñu thâo nao ngă ôh, ñu tui ĕp ih, tui kơsem ih, tui plư ih. Đa một số ñu plư ih lĕ ñu kiăng mă, ñu kiăng pơdjai ih. Đa một số ñu plư ih lĕ ñu kiăng, hiư̆m pă ñu kiăng ih păt klĕ ñu djru pơ sang dŏ, prăk lĕ bruă mă ñu kiăng lu ñu ƀuăn krŏng ih ƀuh laih. Rĭm ñu hiư̆m plư, tơpul ta dŏ sang krư̆ kar kaĭ mơ̆n. Pul dŏ Campuchia, hlâo đĭ đă hlâo dŏ klĕ hơi hương. Tơm truh kơ mơnuih păt klĕ hơi hương, hiư̆m pă truh ră anai. Ñu quan tâm mơ̆n. Lŏn ala ngă tơmâo sang dŏ kăn hmâo lĕ mơ̆n. Lŏn gơ̆ ñu abih ñu mă. Hmua gơ̆ ñu kăng hĭ ia hiư̆m pă, dŏp hĭ abih, tih hmâo tơlơi hơdip. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi mơtă, mĕt wa khua mơduôn dŏ anih čar Thái Lan anai, lu čar mơkŏn brơi ih sem lăng tơlơi hơdip ră anai dŏ anih čar Thái Lan hmâo tơlơi lu tơlơi rŭng ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi rŭng anai brơi ih anăm huĭ hyưt ôh kơ abih bang bruă, brơi ih thâo kơnang kơjăp kơ bruă ih ngă. Brơi ih thâo hlơi đaŏ ih hmâo tơlơi đaŏ ih kơnang kơjăp Ơi Adai. Ơi Adai tơgit gai wai lăng ih. Bơni ƀôn sang khăp ih hmâo mơnit mông ƀơi mơđung tơ. Tơlơi djai lĕ ƀu đuaĭ ataih mơ̆ng ta ôh, tơlơi kơnăp ƀu đuaĭ ataih mơ̆ng ta ôh. Abih bang ñu dŏ ƀơi ta sơlĭt. Tơlơi anai thâo krăn kơ ta pô jing. Anŭn anŭn pơhmutu sa čar meh arăng kiăng ñu thâo krăn meh sĭt hiư̆m pă arăng khŏm pơgŭ pơngur ñu apui. Ta anăm hmâo phara tơlơi lông lăng lu ayŏng adơi ƀôn sang. Ih abih rơgao tơlơi lông lăng kah, ih tui sa jing, sa čô mơnuih thâo khăp ƀôn sang Dêga. Bơni ƀôn sang khăp ing hmâo mơnit mông mơ̆ng đung lu hloh dơ̆ng. Bơni ta ƀăn ih ta ƀal blai.